Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya. Seulaweuet saleuem keu Muhammadan, rasul pilehan bang ulée donya. Lheueh nyan para sahabat leungkap dum sajan nyang peujuangan ngon Rasul mulia, lheueh nyan para ulama hana lôn tinggai, meunan cit rakan warisatul anbiya. Meunyoe tan ulama, wahé Usut Bang, donya nyoe malam geulap gulita. Hana tateupeue peugét, wahé rakan, putéh ngon itam meutaturi hana. Tapi oleh sabab nyan, wahé rakan, sampai cahya trang nyoe manusia, deungon na ulama ka geusampaikan, barô meuho arah tujuan manusia. Na cit nyang ladôm, wahé rakan, cit hana meukeuriban 'oh ta-eu rupa. Beuingat-ingat, wahé Usut Bang, nyang bék tatinggai para ulama. Ulama cukup carông, wahé rakan, bak geusampaikan keu manusia. Geuajak oleh para ulama jalan keubaikan deumi keubeunaran 'oh akhé gata. Kareuna geutanyoe meunyoe tan ulama, wahé rakan, tutah hana ban ateueh peurmukaan donya. Hana meuré putéh, hana meuré itam. Hana meuré malam, hana meuré sukla. Tapi deungon na ureuëng nyan, wahé rakan, nyang keu jeuet beuna teuingatan para ulama. Ibarat lampu bagi geutanyoe peungeuh cahya trang. Meunan keuh macam, wahé syedara. Tapi meunyoe tan lampu, wahé Usut Bang, pakriban macam 'oh tangieng rupa. Alhamdulillah, rahmat bak Tuhan. Inong ngon agam bak meuho punca. Meunyoe han tapatéh ulama peusan, geutanyoe tayang 'oh akhé mata. Tapi apabila na geutanyoe tapatéh haba ureuëng nyan nyang geusampaikan keupada gata, insya Allah, wahé rakan, pasti 'oh akhé datang tanyoe bahagia. Bahagia di donya, bahagia di akhirat, meunan keuh sahabat 'oh akhé mata. Tapi apabila geutanyoe, hai rakan sahabat, hana taingat para ulama, geutanyoe salah meunoe keu akhé riwayat, bak watée tamat geutanyoe ceurita. Nyan barô taingat peusan. Yoh dilée siat. Watée hai rakan sahabat geukheun bak gata, hana guna lé, hai rakan sahabat, tanyoe ka bungkôh dalam jeurat. 'Oh ta-eu rupa. Bandum tadeungoe peusan riwayat keupada rakan sahabat dilée syedara. Tanyoe ka meunyeusal 'oh akhé ayat, keupeue lom guna teungku. Takoh bak kayée meunyoe tan peureulée. 'Oh akhé mata. Bak akhé mata tanyoe jitipée ka keunong palée. 'Oh akhé mata. Geutanyoe ka rugoe, wahé rakan, kareuna beumacam-macam tapeubuet mata lam donya. Nyang ulama peugah, aléh pakriban, geutanyoe hana sambutan para ulama. Pajan tateupeue, wahé Usut Bang? Meunan keuh macam 'oh tangieng rupa. Mungken meunyoe jeuet telepon gurée bak ulôn tuan, tapi sayang, hana suara. Aléh pakri, aléh pakriban. Bukan, mungken telepon cuba meuudeb hana. Tapi walaupun hana udeb, nyoe keuh meunoe macam. Pakriban macam 'oh tangieng rupa. Oleh sabab nyan, wahé rakan droe, mari keu geutanyoe bersama-sama geutanyoe taikuti di dalam donya nyoe Pi wajéb hai adoe tanyoe pareksa. Bék tajak lam parék, wahé rakan droe, nyan cukôp paloe óh akhé masa. Bak watée neulheueh, wahé Usurbang, geutanyoe sayang óh akhé masa. Meunyoe ka putôh tanyoe riwayat, meunyoe ka tamat tanyoe riwayat, hai rakan sahabat, pasti binasa. Binasa lam donya, binasa di akhirat, nyan ka teuntée teumpat lam apui raya. Tapi meunyoe bahagia di donya, bahagia di akhirat, pasti óh akhé hayat mangat tarasa. Geutanyoe banmandum, wahé rakan droe, peuneujeuet nibak Po Allah Taala. Neukalon geupeulheueh angén dalam donya nyoe. Meunoe keu bagoe tangieng rupa. Ma meunyoe meunoe sabe tieb uroe, sayang teungku droe manusia. Kareuna adak na reuhung hana tatupat droe, kareuna angén nyoe bu rab bana. Alhamdulillah, wahé rakan droe. Mari geutanyoe óh akhé masa. Geutanyoe tatobat, wahé teungku droe. Meunoe keu bagoe óh tangieng rupa. Oleh sabab nyan, teuga that jipot angén lam nanggroe. Sabe tieb uroe meunoe keu rupa. Watée tajak kadang bak jalan moto, neulheueh bapo geudeh lam paya. Man cukôp payah, wahé teungku droe. Tapi nyang peunteng beuna sabaran bak geutanyoe. Pasti angén nyoe akhé hana. Tapi meuhana angén han jeuet cit teungku droe. Sayang manusia nyang meunafah hana. Nyang pih susah manusia pakriban bagoe. Oleh sabab nyan, wahé teungku droe, banmandum lam nanggroe peureulée gata. Meunyoe hana ié dalam nanggroe, bandum geutanyoe maté rata. Meunyoe hana angén di dalam nanggroe, nyan pih susah han bagoe. Óh tangieng rupa, óh teutarek nafah, mandum ka beda. Meunoe keu teungku droe, peuneujeuet Rabbana. Meunan cit lom meunyoe hana geupeujeuet nyang mantong uroe. Sabe lam nanggroe malam teuka. Meunan cit meunyoe hana malam, wahé teungku droe. Nyan tieb sabe tieb uroe keureuja manusia, nyan pih han ék keureuja hana piôh-piôh, kareuna laju uroe. Ma pakriban bagoe nyang meunan rupa. Oleh sabab nyan, wahé rakan droe, banmandum peureulée peuneujeuet Po ateueh peurmukaan donya. Nyoe hana geubri ujeuen di dalam nanggroe, nyan pih cukôp paleueh, nyan meu-ie hana. Maka oleh sabab nyan, wahé teungku droe, nyan tapike keudroe. Nyang nyan kon gura-gura. Meunyoe hana ié, tanyoe meupaloe. Meunyoe hana angén hai adoe pih meunan rupa. Meunyoe hana jibleuet lam mata uroe. Banmandum teungku droe peureulée untuk manusia, baik pun binatang di dalam nanggroe, keubeue ngon leumo meunan keu rupa. Banmandum rakan peureulée nikmat tanyoe nibak Po. Baik pun dalam donya nyoe 'an akhé masa. Meunyoe hana nafah, wahé teungku droe, tanyoe ka peuempo 'an akhé masa. Oleh sabab nyan, wahé teungku droe, pakriban bagoe nyang meunoe rupa. Hana tatu'oh peugah, wahé eu adoe. Alhamdulillah, wahé teungku droe, meunoe keu bagoe tanyoe manusia udeb ateueh peurmukaan donya. Maka tanyoe bék laloe syukur nibak Po nyang ka geujok keu gata, geujok hareuta meupudoe-pudoe. Nyang dalam jaroe nyang gata reda. Tapi beuna ibadat malam ngon uroe, sinan ureuëng syukur keu Po Nyang Mahakuasa. Meukeusud ibarat geujok nyang tamah moto. Wahé teungku droe, nyan nibak gata, tapi ubak watée neucok, cit kon siminét ka sampoe. Wahé syedara, oleh sabab nyan, wahé teungku droe, mari geutanyoe bersama-sama. Geutanyoe banmandum, wahé eu adoe, di dalam bumoe peuneujeuet Rabbana. Wajéb tasyukur tanyoe nibak Po. Meunoe keu bagoe, wahé syedara. Tapi meunyoe hana tasyukur tanyoe pada Po, óh uroe dudoe meularat gata, Hana tatu'oh, wahé Teungku droe. Oleh sabab nyan, agam ngon binoe, mari geutanyoe bersama-sama. Geutanyoe tajak dalam donya, tapike maséng-maséng keudroe. Tapike maséng-maséng keudroe pakriban cara. Tapi meunyoe ka tapike di dalam ulée geutanyoe, memang donya nyoe kon tanyoe po atra. Na ureuëng peuneujeuet, wahé Teungku droe. Nyan barô geutanyoe keusadaran ka na. Neupeujeuet langét, bék tahireuen, geukheun dalam dike, bék tahireuen keu langét manyang. Meutaloe pih tan, teunumpang hana. Hana geuboh tumpang lé Tuhan. Bék tahireuen keu langét manyang, meutaloe pih tan teunumpang hana. Bumoe nyoe geuleueng, tanoh geuleueng. Ngon bumoe ateueh rhueng laôt. Pakon han anyôt bukét ban nyang na. Nyan tanda kuasa Allah Subhanahu wa Taala, wahé rakan. Meunan keuh macam óh tangieng rupa. Kareuna di barôh bumoe nyan ka titée ié. Wahé hai ahli, ka taeu rupa. Berarti bumoe nyoe meulampông, nyan kuasa Tuhan. Baik pun gunong óh taeu nyang raya-raya. Oleh sabab nyan, wahé Ucok Bang, pike beureujang nyang meunan rupa. Meunyoe hana tapike, geutanyoe jawai. Teuntang pakriban udeb, udeb lam donya bukon gratis. Bayeue hai rakan, pakriban cara. Cuman geubayeue oleh Tuhan bukon intan, bukon méuh deungon intan, tapi hai cubang taát keu Tuhan di gata beuna. Nyan keuh nyang mantong geujok raseuki uroe ngon malam. Nyan meunan hai cubang nyang geuyue oleh Rabbana. Tapi meunyoe hana geujok raseuki oleh Tuhan, nyan nyang ka mantong. Ibarat, meunyoe siminét manusia geutheun nafah, ka teuntée keumah ban saboh donya. Peulom geutheun 2 minét ban miak, miak nafah. Oh, meuah, meuah. Meunan keuh rupa. Ma oleh sabab nyan, wahé rakan droe, sabé jipo geujok nikmat gata, nikmat nafah. Sabé tieb uroe, sabé tieb minét, sabé tieb detik, wahé rakan droe. Hana pré dipo nikmat keu gata. Baik pun geujok raseuki sabé tieb uroe, meunan keuh bagoe ataupun tapeugah haba. Tapeugah haba nyang meunoe bagoe. Nyoe kon nikmat nibak po. Ban mandum tapeurasa. Laén nibak nyan geujok raseuki, meuguni-guni geujok hareuta. Laén nibak nyan lom geujok pikeran. Wahé Ucok Bang, keupada gata lheueh nyan tapike tapeugah kapai. Yue pat lam awan jipeue meutaga. Lheueh nyan tapike. Oleh geujok daya untuk teumike. Hai Teungku boh até, hadiah Rabbana. Mak óh tapike, bék tapike nyang kon-kon. Nyan siat ka jeuem, wahé syedara. Tapi meunyoe tapike geutanyoe buet nyang keubaikan, pakriban macam nyang geularang oleh Rabbana, barô di sinan, wahé rakan droe, geutanyoe ka meuho udeb lam donya. Óh trok watée seumayang tanyoe bék tuwoe. Baik pun aneuëk droe, baik pun inong gata. Nyang peurtama phon geutanyoe keudroe. Ibadat tanyoe sinoe lam donya. Lagée lam ayat Allah keuneuk geusampaikan, "Wahai rakan, jagalah gata, jagalah dirimu." Syedara-syedara banmandum geuyue jaga, bék rôh lam buet nyan. Meunan keu contoh suri teuladan, Nabi berpesan kepada hamba. Allah berfirman dalam Al-Quran kepada insan ateueh peurmukaan donya, "Buet jahat han geujok keureujakan, kareuna geularang oleh Rabbana." Bak buet keuji meunan cit macam, nyan geuyue tinggai, wahé syedara. Tapi bak buet ibadat geuyue laksanakan supaya reujang Allah bri pahala. Alhamdulillah, wahé rakan, meunoe keuh macam pantôn tarika, lôn piôh siat dilée Ucok Bang, eunteuk óh lheueh iklan mungken lôn sambông teuma.